Paid am camddeall, dwi'n caru bach o gosip, ond gyda etholedau Senedd ar y 7 o Fai, gall y ffydd mynd braidd yn bler hefo gwybodaeth cymarweiniol. Weithiau mae pobl yn rannu gwybodaeth heb ei wirio, neu'n lledaenu camwybodaeth yn anfwriadol. Ond weithiau mae pobl yn ei wneud yn fwriadol, i wthio syniad penodol, cael mwy o likes, ymateb emosiynol, neu ceisio dylanwadiad y bleidlais. Felly, cyn i ti bwysio rannu neu ymateb yn y sylwadau, gwna chwiliad sydyn. Ydy'r wybodaeth yn dod o ffynhonnell ddibynadwy? A meddylia hefyd, ydy'r stori'n gwneud synwyr? Pwy sy'n gyfrifol am ei bostio? A beth allai rhywun ennill ohoni? Mae gwirion cymryd eiliad a mae'n werth edrych. Defnyddio adnoddau fel BBC Verify i weld oes gwirionedd i straeon poblogaidd. Neu Full Fact, sef tîm annibynnol sy'n gwirio honiadau gan wleidyddion, sefydliadau cyhoeddus a cyfryngau a chynnwys feirol. Mae hynny'n helpu i cadw dy ffydd yn fwy cywir, ac yn dy helpu i wneud penderfyniad sydd wedi ei selio ar ffeithiau pan fydd y dyn pleidleisio yn etholedau'r Senedd.